Miyo kiniitthaniwa Simoni, nsina n'oxikola Alberto Pinto. Kiri nono 38 anos. Kilimme Onatthuko, kimanke akawu. Matyookho ahu ole amuumu, naturali ahu yoole amuumu, khankumiha rendimento, khankumiha efaita woowiweya noosekorari n'efamilia ni mavesiinyo, faz de conta n'epopulação naari ororomeliwa khankumiha. Arowa ahikikhumele, ahikikhumele, wuuwa taati kuwiwe inarwa mensagem, kinaittaniwa wiiriwa kirowe kamwiire formação. Treinamento formação kaamurawenlyaka omuserepwa, okompelekexo kinta nasa, ni distrito aka ele yoomurupula yekimmweettelakamo. Khareeri okikanyariha itthu sinci-ene iri mmuru mwaka mwiivo ntaati soolima. Kaalimaka kinnikhala n'eforsa, mwaha wa iteiya kinaamentariwaka otreinamento-ni. Khalai kaamwaala tiipu yaakileeliha paapa, yaakileeliha taata, yaakileeliha axitaata tu elapo. Kaawehaka muteelo woomwaala entawu omwaalenlinya macookhwa. Oohaano primeiro cortar. Kikanyanri oformasauni. Kiruuyaaka nno, woomwaala macookhwa ole n'etekinika yeeyo yoformasauni, onnikumiherya waaleeliha khwaaka wi maxo omwaala macookhwa sivale sivale khampuhuwa. Macookhwa ahiihaano ole kimuhelaraaka evalore mweettimaaka eele, kihimuthipelaka mukhulu wi mukina akhalaka mikhani, mukina aphiyeraka omuthipa, yoole oninnuwa ole omphiyera omuthipa. Kinnimuthipa kikonsikiri ovara pelo menos itonelata 15.